I greet una, my brothers and sisters wey dey watch me this moment. I wan carry this matter come for your domot wey concern us and our children and our students wey dey study for LASU. LASU wey be Lagos State University. We don carry this story come o, say our children wey dey study with them, those one wey dey give admission this year, say make dem try endeavour to go pay their school fees and do their course registration on or before 30th of June 2023. Say if you no do am so, say there will be an extra charges. They will put another money, another chikili money on top of it for wetin you suppose to pay. So if you never pay your school fees, abeg try to go pay your school fees. Na so the tori carry come our desk this morning. As make I sama una. For more update, abeg subscribe to our channel and make sure say you share, comment, tell us the way e dey carry dey pain you, the questions wey dey bother you for mind about your school matter. I tell you say we go handle am, we go handle am sharp sharp for you. I still remain your brother, Professor Sir Prof, wey dey bring you better better tori for school matter. God bless you.